Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Imbauan, usulan kapado sasamo katurunan Ranah Minang darek rantau jo pasisia, maupun di daerah parantauan di lua nan dimaksud daerah rantau oleh leluhur, untuk mendukung program percepatan pemerataan pengetahuan pemahaman ABS-SBK, baik sacaro hukum maupun sacaro sajarah, plus makna tersirat dari bahaso leluhur. Maminta dukungan untuk di-share, dibagikan video nan ko ke grup FB, Instagram, ataupun WA. Mudah-mudahan tercapai keinginan awak untuk bela salingka Ranah Minang darek rantau jo pasisia. Alah bak nan ko, kenyataan samo-samo awak saksikan, awak caliak, awak danga, awak rasokan, tantulah keprihatinan awak tumbuah. Dan ambo alah mempersiapkan sacaro terkurikulum program penyadaran pengkaderan secara terkurikulum. Untuk labiah lengkapnyo, silahkan dikunjungi Instagram ambo di ateh namo Andi Minang 73. Ciek lai Instagram ambo, Andi Minang Ngonesia. Di Andi Minang 73 tu ado ambo like, ado namo Andi Minang Ngonesia. Sahubungan salamo iko ko program penyadaran, pengkaderan telah dikesampingkan. Akhianyo amanah berjalan tidak seiring bekal. Program-program niat baik dunsanak awak nan banyak, nan tuo-tuo, dengan ceramah, dengan mencetak buku, dengan YouTube, itu rancak ambo dukung. Tapi ambo pribadi adolah bermetode, bertipe, berkarakter, berdialog, bertatap muka langsung secara intensif minimal 6 hari. Nah, kalau awak mamakai metode ceramah atau mode YouTube, itu bertanya jawab tidak maksimal. Samantaro awak ado harus capai kesepakatan nan ka samo-samo awak pakai di masing-masing wilayah. Ikolah keterbatasan bahaso YouTube, bahaso video. Silahkan dikunjungi Instagram ambo tadi, ateh namo Andi Minang 73 plus Andi Minang Ngonesia 73. Kalau untuak pintu silaturahmi ciek lai, ado di nomor WA ambo, nomor WA ambo 0821 7987, eh, bukan, 0821 7987, oh, lupo ambo. Baiklah. Kalau untuk Instagram mungkin, kalau untuk nomor WA awak susulan je lah. Dan lagian nomor WA itu ambo posting di tiok-tiok Instagram, Facebook atau di WA ambo. Akan mudah-mudahan Allah mempertemukan awak. Jadi, cukup sekian, terima kasih. Mudah-mudahan awak capai kesadaran sacaro basamo-samo dengan berserah diri, awak capai pulo keberanian dengan berserah diri tadi, basamo-samo secara akbar manuju awak kapado, untuk untuak manuju awak untuak mancapai keagungan, keagungan nan mambutuhkan ketahanan dan pengendalian enam tabiat binatang yang ditularkan setan kapado manusia, nan bahaso Arabnyo adolah saka, sorik, kotil, mutawakisi, kaslan, dan zahna. Alih bahasa Indonesianyo kurang labiah permusuhan, rakus, bengis, pemalas, zina. Nah, itulah enam tabiat binatang. Cukup sekian, terima kasih. Terima kasih sudah menyaksikan selengkapnya video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.